Evet, bu kara turptan çok çok daha başarılı. Ama turbun tabii özelliklerinden faydalanmak için yapıyoruz. Doğal öksürük şurubu bakın. Hem öksürük şurubu şöyle koyuyorsunuz. Zencefilden bana birazcık şöyle yardım edersin. Ben zencefil koymamıştım. Evet. Yani Bu da zencefil yeni bir koyarsan, tarif evet olacak benim yeter. için. Az bir zencefil. Hayatım bal, elimizdeki ballardan kızlar bir sürü bal koydu buraya. Evet. Tamam. Şimdi bunu akşamdan Bilen var mı yapıyorsunuz. bunu? Var değil mi? Yapıyoruz. Kesin yapıyorsun. Ama kara turpla daha güzel oluyor değil mi hocam? Kara turupla harika oluyor. Arkadaşlar sabahleyin bu aşağıya inmiş olacak. Çok güzel. Bunun 2 tane etkisi var. Sadece öksürük gibi düşünmeyin. Böbrek taşlarını da parçalıyor. Kum, özellikle kum, büyük böbrek taşından çok kum dökmede çok büyük faydası var. Hem diüretik hem temizleyici. Bu da inanılmaz. Müthiş.